Hey, eent, wua ekj mie aul ha must daut gaunz foakjst veauntwuatlich moaken fa waut ekj jeprädicht ha, fa waut ekj jerät ha, fa waut ekj fa Menschen jebät ha. Daut es dit, un du woascht veleicht fuaz weeten. Oba daut es, Menschen komen sajen: Jleefst du daut, daut een Christ kaun een beesen Jeist han? Ooda jleefst du daut wie motten fa Christen bäden, daut de beese Jeista motten veloten? Un weetst du waut, dit es een Thema, waut sea hoat es. Prädjasch prädjen doajäajen un sea, un de Menschen sajen: Doot nich daut jleewen, daut es faulsch, daut es faulsch. Un weetst du waut, gaunz relaxed sennen, läs de Bibel, doo fa die selfst gonen. Ekj prädj nich fa dee Menschen, waut doajäajen aun sent, because ekj well fa dee prädjen, waut dee wellen. Dee, waut doa soo voll Weedoag sent, dee, waut doa voll Lastasch sent, dee, waut doa, ekj sie eefach beroopen fa dee Menschen, waut ekj jleew, waut doa, waut see wudden sajen, fa de Homies, nich? Wua de Menschen eefach bloos, ekj jleew bloos, waut de Bibel sajcht, un dee woaren frie woaren. Oba ekj well die waut sajen, wan du soon Prädja hast, un de Prädja prädicht soon Sort, ekj well die bloos eene Froag, hia bloos gaunz kort froagen, un dan kaust du selfst äwadenkjen. Wan de Prädja soon Sort sajen deit, un froag die bloos selfst daut, ooda froag dän Prädja daut. Froag dän, woo väl beese Jeista hee aul haft utjedräwen en sien Läwen. Ekj sie mie 99,9 Prozent secha, dee woat sajen: Kjeene. Wan hee haft, veleicht mol somebody, jo, ekj hab mol somebody fa Menschen jebät un doa ekj some waut opp. Oba weetst du waut? Dee doonen nich daut. Dee bäden nich fa Menschen, daut dee kjennen frie woaren. Wuarom nich? Because wuarom wudden du un ekj gonen somebody opp de Gauss, mott sajen, wie wudden en de Bar nengonen un wudden doa fa een Mensch bäden, waut een Hüra wia, daut de beese Jeista sullen von däm veloten, wan dän daut interessieet. Dee well hieren doa, dee blift doa en de Bar. No, weetst du waut, de beese Jeista, dee motten ut dee rut, dee waut äa Läwen gaunz no Jesus wellen jäwen, dee waut doa mol wellen reina woaren, dee waut doa wellen frie woaren, dee waut doa sikj gaunz no Jesus han hanjejäft. Dee Groots, weetst du, dee Groots, dee fält frie to woaren. Un kjikj mol een bät, wan wie kjikjen en Lukas 9, doa schekjt Jesus de 12 rut un säd hee, doa een poa Dinja sajcht hee. Got, prädicht daut Evangelium von Gottes Rikj, sajcht hee, oba dan sajcht hee dit: Un Sotons woaren junt unjadon sennen. Un heelt de Kranke. Un dan go wie een kjlien bät wieda, een bät en Kapitel 10. Doa en 7 rut, doa sajcht hee, jinj de 70 Stekj rut. Wan dee trigj kjeemen, dee sajen: Sotons wieren ons unjadon, dee musten dit doonen. Okay, un dan en Matäus 16, doa sajcht daut: Got, vekjindicht daut Evangelium un drieft Sotons ut. Wuarom mott daut dan daut Evangelium jeprädicht un ieescht sajcht daut Evangelium prädjen, dan Sotons utdriewen? Wuarom wudd daut dan nich bloos sajen: Got, prädicht daut Evangelium, wan Menschen sikj bekjieren un dan sent dee foadich? Du un ekj weeten daut sea goot selfst, wan Mensch sikj bekjieet haft, woo väl von dee, un ekj jleew, daut es eent von de oajchste Tieden en ons Läwen, wua ekj weens weeten, daut fa Joaren, Joaren, woo Christen lieden doonen von dee. Dee lieden soo sea, dee han Flucht von äare Generation häa, wua dee bennen sent, un dee gonen rom un sajen, dee räden emma von Johanes 8,36, wäm de Sän frie moakt, dee es werkjlich frie. Un weetst du waut, een Läwen, een schwoaret Läwen. Ekj hab soo väl met Menschen jedealt met dit. Un ekj saj daut bloos, wan dit soo wia, dan wudden some Dinja dan bloos nich oppakjen. Dee doonen bloos nich. Daut wudd krakjt soo sennen, aus wan du un ekj wudden sajen, mott sajen, wan et bloos fa Onchristen wieren, soo aus ekj daut sajen doo, daut wudd krakjt soo sennen, aus wie wudden mol gonen een Schwien, un wudden daut een Hock rutnämen, un dan wudden wie daut mol schmock rein wauschen, un dan wudden wie daut wada mol opp een Blaut saten un sajen, dee saul sikj nich Schwien schmäakjen. Weetst du waut? Daut es nich fa dee, waut doamet spälen, un daut es fa dee, waut doa wellen. Dee, waut doa Jesus wellen, okay? Un daut es wuarom ekj soo dankboa sie, daut de Bibel woa es. Un ekj well die bloos Moot toospräakjen. Jleew daut, waut de Bibel sajen deit. Dan woascht sajen: Well, dee kaun nich, de beesa Jeist kaun nich met dän Heiljen Jeist toop wonen. Wuarom jeit een Mensch dan un läft sien Fleesch ut un läft en Sind, wan hee sikj bekjieet haft? Dan woascht sajen: Well, daut es daut Fleesch. Well, daut es krakjt, waut ekj die kaun sajen, wua de beesa Jeist bennen es. Un wan de beesa Jeist dien Fleesch kaun rejieren, dan woascht du Dinja doonen, waut du nich west doonen. Lot die frie bäden. Lot die frie woaren un go forwards. Un wan Menschen sea doll sent, un weetst du, jo, Menschen, dee sent doll äwa dit. Wan dit sajen deit. Wuarom? Because jeweenlich soon Mensch, waut doll woat, dee haft selfst een beesen Jeist. Dee wont met soon toop. Doawäajen woat dee soo sea doll. Oh, no, mie nich. Ekj, aus Christ kaun ekj dit han. Weetst du waut, ekj well junt bloos sajen, wan du deemootich best, dan woascht du sajen, wan doa een beesa Jeist bennen es, dan mott hee rut. Ekj well frie läwen. Du woascht boolt weeten, aus du een hast. Daut es een Dinkj, woo von Christ du best. Du kaust noch soo sea sajen, een Christ kaun nich een beesen Jeist han. Denkj dien Läwen mol äwa. Jleefst du, waut du deist en dien Läwen? Es daut rein? Best du soo aus Jesus daut well han? Wan du nich best, lot die frie bäden. Jesus es goot, Jesus leeft die. Un wua wie verwoats gonen, wie sent en de latste Tiet benn, wie seenen junge Menschen, dee läwen soo sea een beeset Läwen, mott sajen, soo steit, dee bekjieren sikj. Un dee sajen, ekj well mie no Jesus jäwen. Un dee läwen soo sea unja Porn benn. Dee läwen en Pornografie soo sea benn. Wuarom? Wiels daut es een generational Dinkj jeworden, waut de Menschen han plietsch woo jedonen. Nu opp eemol kjemt daut rut un dee weeten sikj nich Rot met daut. Dan mott wie Menschen frie bäden, soo daut dee kjennen frie sennen en äa Läwen, daut dee kjennen daut utläwen, waut Gott doafäa beroopen haft. Ekj well die bloos sajen, go läw daut ut, waut Jesus fa die haft. Wie seenen en Aposteljeschicht, wan du veleicht dit sajchst, es dit wia ver Jesus aum Kjriez henjen deed. Wie seenen en Aposteljeschicht, Filippus, dee jinkj un prädicht daut Evangelium un sajcht, daut de beese Jeista kjeemen met een grootet Jeschrei rut. Okay, wuarom? Because dee musten frie woaren. Okay, wan du prädjen deist, daut de Jeist saul nie jebuaren woaren, Halleluja, dan woat hee en dän Himmel komen. Oba eent well ekj die sajen, wan daut Fleesch mol besäten es un doa beese Jeista benn sent, de Seel voll Weedoag es, weetst du waut, dan mott wie doa aules met dealen. Wie motten de Jeist woat wada jebuaren un de Seel, dee mott jeheelt woaren un dee mott jerat woaren, sajcht de Bibel. Un daut Fleesch mott jeschekjt woaren, oba wan daut Fleesch nich kaun jeschekjt woaren, wan daut voll Diewels es, dan woa wie frie moaken, em Nomen von Jesus. Amen. Ekj well junt bloos sajen, gootmootich verwoats, daut Baste es aum komen, hat nich Angst, because wie weeten daut, wie sent en de latste Tiet. Un ekj dank Jesus, daut wie en dise Tiet sent, daut ekj kaun hia benn läwen un seenen de Revival mank ons dietschet Volkj. Ekj see soo väl aul komen, oba ekj jleew noch soo väl mea. Komm un lot die frie bäden un Jesus veharlichen, wiels hee es daut wieet, em Nomen von Jesus.